no twigwiringa ria Nyasaye egento tokonya kurigererikera rituko ngakitukwebe kange kumera no mutorito Yesu Kristo igoro ntwarigereretie buno umwegeni oyomo agitukomera Yesu Kristo bagosoria mangana amakama yiza kamukani turi ko west time ase 70 bike oiboru ria kabere yakwe kwero ria kabere yo ntokwana yanda make aro igobo gimobo Kristo ibogo chaka aso koiboru ria kabere okoiborwa no moikomo chenu okoiborwa no kwabure bebe bito beyonce irinde to chako obogimo boye no moikomo chenu amenyete emeyeito aho nchore birange bito binguseke kurigereria mangana aigoro Anyasaye nakitwa korete igoro tukora nikode mazi buna chite buna bagosoretie no motori oye ekerage ndanka ikiata to tebetiaria sikibungeringa what he did until wasomere ebungo bibere bitatu biro ndori nikode mazi buna ria igweta mangana aria na nyanchite akaonjuka akaburu ria kabere igo kaburu ria kabere ne nkoro nende ngokorekana kuri Nyasaye nabwo chinguru kuibora abantu abaye bonzi ria kabere agyaho tebere nga onde bwenzi ora imasikezo Yesu nabako begetongwe kegia akoto ngeri endo so me kebunge ki ebidene binge biro bibekire ngakyumo takobwe kebungwe getongwe kegia lakini ikintu bwadiri bagabona bona gitukuri kinga ntubwate nkonyarekanere tuyarigani nenyarekane tuyarigani komumera na Yesu Kristo. Is it possible? Ntore ebo ntore tukwato bubitu kwebekange Nyasaye naru chinguru kiratokonye egero atanga umusikali tari gotomwesegi nenibo yaye the state ne ko providing bironero byose pita y'umusikali ukoriya amusika agende segi nkiyotagete amasasi arenga aya kirorirenga gira na chokoe ikuye sego tutumesegi anamatenga ligiye birwanero ngaitokorusi iko onye tukweyariganie na butokubori Yesu nga no bwate chinguru no bwata mali tukwebekerange Yesu tabere I do atenge ebintu byose pi osoma kitabu gerikia kitabu nkero yateba kitabu kero Onesimus yawote Onesimus ga ibirete Paul agate akamenya otebi maneno yenga ibiri byose ibite kurwa sore charge my account ete bora kini tigaberenka ati acheka kini byose biriya rusitia sore charge my account I will pay igo Yesu etoko endezegi twachaje account yaye me account yaye teri koera bese account yaye gichire every day banya ko kore keria tagete na go charge account yaye paid igo Nyasaye na what resources ye na bwata na bako totebia into what access into what access to his account kuno mwebali yako mwana credit card ko school na onye kwa onye tobwate mugati o jaji account akito jaji ko itani kuli igo tobwate account asto go chachi okwebe kange goito no neke iona kenyora se kitabu kia Tito kitabu kia Tito na kitabu so mabono torenga resources inchiro Nyasaye kire tukweyarigania tosome kitabu kia Tito ibere lakini tosome kitabu kia Tito kyo ebisieri bitatu byo kabiro igotorigereri byonsi a few things bire byonsi se kitabu torenga okweyarigania ko Nyasaye teba na tebe tuyarigani now to the chinguru cyo kweyarigani na to bugui yes we will see tigasome kitabu kia Tito ibere ifungo 10 paka 15 muzo soma Tito ibere ifungo 10 paka 15
so timba de eke usi de kina some Kiingereza onye mubwati ke usi bali mubwati ke usi yo some ke usi na mo kwehunga tumanye kubwati ka what yote abaige bukungo soma. For the grace of God has appeared. Amarita biru abere grace of God has appeared, that offers salvation to all people. Offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions, and to live self-controlled, upright, and godly lives in the present age. Yeah. While we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ, who gave himself for us to redeem us from all wickedness and to purify for himself a people that are his very own, eager to do what is good. These things then are the things you should teach. These are the themes for teaching out of Titus. Encourage and rebuke with all authority. Do not let anyone despise you. Even though also me I was already can say abu nabi. Amangana ekesi kikubata mangana mangi into ukora. Lakini tiga tukwane alia manene katu mukurwa umwako yo mwamenya kwenye rengereri ekambiri bone kibungu giri nkia twage kore ngagige goteba. Igutora so mu bugwidu bwensi yatabanga ki bono obuye bwa Nyasaye bwa urukire. Obuye bwa Nyasaye ngenduki ngayo kobonyora. Ibitabo byonse bya Paulo utatige igitabo kya Bagalatia egeyo tabanga ubuye bwa Nyasaye bwa bamenainu. Ibitabo byonse bya Paulo ibo chaka the grace of God be with you. Ubuye bwa Nyasaye bwa bamenainu no marembo kuro Nyasaye. Igo ubuye bwa Nyasaye nege ntekene ubuye bwa Nyasaye nenabulugwa injiri ya Kristo Yesu. Obuyobo dabo amaberaye amabera Kristo amabera Nyasaye igorogetuwe asogotuma Yesu Kristo nago kwase ngenjo yeitu. Onye twasoma ibungu 14 yeyote abaiga. He gave himself for us to redeem us from all wickedness. Yerwete omanyene agakwa asengenjo yeitu. Edinda tobodi kurubo bebwes bwe atokuru bebwes o Yesu Kristo. Naenda atochene toba abantu baye bare no kuganigo gukora amaya iga bare batabagete bare enthusiastic izo ngena bata people who are eager tali abantu bagosoro bare nera yo inkitogora bare nera yo gukora amaya igo ubuje bwa Nyasaye ibokoroka so kugwa Yesu Kristo atumeto mwana yo mamaima agaja kukwase ngenjo yito. That's what he says here. Igo buyo bwa Nyasaye bwahorora kaniri nende bwahorora kaniri nende bokuru gutole kasa abantu bonse etaba ngai bwarore kana ngai buyo bokorore kana ngai motara bonyore ngai bwarore kana Paulo awateba oso meke bunge kama gya Paulo yabu kitabu ekyo ekibunge ekesiri getangani ekebungo kya ya kabere igotebanga in the hope of eternal life yasogo semeri kubu kumagwaka na kare kuri Nyasaye arwe Nyasaye uri utari kungainereria arwete aseira yaye asamatuko konyorense taratungwa for the beginning of time, and then now at this appointed season he has brought to light through their preaching entrusted to me by the command of God. Iko Paulo atabanga obuyobo bwa Nyasaye na renchiri ya kare na kare Nyasaye galiete ira kare Nyasaye tade galiete ira kare na atomo mwana yate kuborienzi nengaki ya Paulo Nyasaye konyo Yesu chiri Yesu kaorokiwa ase Paulo akatebu bono yako Damascus bono ingo tebige gontogo kora orandi okobokiwa okobwa Kristo kerase
maiso y'abantu bonsi banyoro gutoleka kwa kare na kare. Igo linga Nyasaye lyakete Yesu akayiburuga ebitabo biribine Mariko, Luka, Yohana, Matayo ibikorwa Yesu nakita. Ibi nabikoroki bikoroka Yesu ukira utali ukura uwoki ukire. Bon umuntu ukweresa ngaki Yesu akita nene nkyagite gokora Paulo. Umuntu ukweresa ngaki Yesu akita gokora inkyanyorete ntabwo atene chinguru makwiri ayina n'ububui nkyagokorera mwanya abantu Paulo ukweresa. Paulo rero murandi atawa kurwelyo nkabeku ko bo murandi ndandi amanganaya obuyo bwa Nyasaye. Paulo atawa nkabekwa command yenza akachikunga Paulo amanganayo nyarandi pako moiri gwense na Paulo batange njiri yakire kere up to the end of the world. Igondi obuyo bwa Nyasaye bwa orogete ka Yesu akita nandi Paulo agatebigwa arandi amanganaya. Iga asenchiri ya Nyasaye ekorandigwa abuno obuye bwa Nyasaye nalibonye bwa Nyasaye wokorokiwa. Igo abantu bakorokyo obuye bwa Nyasaye n'abarandia bali bakorandiye nchiri kuna Paulo arandije nchiri kerase abantu bakayiborwa maiso bakarora Yesu Kristo bakabeko bugima bw'abasali bakanyoro bugimo buya obuye bwa Nyasaye no bwa orogeta. Igo kerase senchiri ya chite obuye bwa Nyasaye na bwa orogeti wo. Igo naiga kerase asenchiri korandigwa kera lituko keresa abatonye nchiri korandigwa obuye bwa Nyasaye igo nkoroki kubarasa abantu asenchiri korandigwa keresa abato asenchiri korandigwa obuye bwa Nyasaye nkoroki kubore na nkibogo kora igo boko abantu gutoleka ya onye njiri teri korandigwa eporo sinagogi eyo igo buye bwa Nyasaye mboyo abantu bakwetanga balenchara bakwete atali mo igo kerase njiri korandigwa umurandi akorandiri okuboki okutoleka bwa Kristo Yesu abantu bakogwabwo sinagogi badanganya twaragiri twegutire Nyasaye otwegutire bo tikatamenye se buye bwayi. Igo Nyasaye igakuru gutoleka ase li obuye bwaye bokorandwa kera lituko bokorokiwa nabagoteba bakora gutoleka abantu bonse. I like that all people abana igo bakuyigwe njire ekorandwe bakonye igwa andi kwa surprise igo mwegwe gende etoywa vanjire Yesu buri muno mutolito abangene bakuyuringana ya Nyasaye kali arandi njire bakonye igwa oganga ambaso meti na bakuye mbona bayigwe Yesu ndako batoli abasomba unaiga yalinga kale asibakorandi wali bakorandi ase cotton plantation na bakuyigwe njire bata igo Nyasaye ndo ina no nyamanda bagotokorera iga Nyasaye nala eroto manyete ubwato bugmagwe and they gave their hearts to Christ. Na chikanisa cha gete the south abanta mwambo bagasawa bakaba Kristo they hear abantu benibo nkoyigubali kaba barandi Yesu Kristo bago igo Yesu ndo kinara they give their hearts to God. Igo gutoleke goroka sabantu bonse abake n'abanene gutoleka sabantu bonse. Wonderful. Kibungiki yamane watebaiga igo obuyo bwa Nyasaye ibogotoria abantu ogotoria linganeli lili na salvation. It brings salvation igo chinsemo ibere salvation ogotoleke go chinsemo ibere osego soma gatosome isato yo ngutoleka mna ko woche yotebaiga utoleke kori chinsemo ibere yoteba ebungo bine beta isato ebungo bine ose korigiri na ne toira no yotebaiga. But when the kindness and the love of our Savior appeared ekero buya
na morembe onyasaye uyiro agatotoria taria senge njo borongo bweitu twakorete kulinda sama aberaye agatotoria asogo tosibia gwo boreri akabere eba adosibia asa agatoiboreri akabere naende akao agatomo ikoma chenu omenyete ime yeitu. He was born again, akaiborua ekeraiborua Nyasaye akamenya asenkoro ya wetera somo ikoma chenu omoikoyo nora gweta stora so bonge wetera skizo Yesu omotori itu omoikuka rwegwa generously Nyasaye ebya ubya yako completely vingi tarigo kobekereke kombe ga ayesendegeno yoko in plant ubuye na mabera ebigo cyasore in plant mbiri kogerwa uye waje sai mbiri ko cyasore uri boyisaine atabayiga. So verse 7 so having been justified by his grace itwa ikere kubarure ruoboronge asobu yabwaye irinde tobe abanyamwando bwobogima bwa kare na kare igo okugweni ogotoriwa ekorjinza ibe Nyasaye tubarere uboronge naende okire asenkoro kito omenyiro ndiko gwe yanga yoka kurusiko etoko gwe yanga ya isiko naende Yesu jaime ne subano yaye ocheke aziase obobe bwarenge otoweni igo ebyeteringa bakatoriwa igo twataboretiwe kurwasa amakweli tukabeko tukaba moyo ekero umuntu ataboriwe kurwasa amakweli useronye naso umuriro kakwa mutaboiriye kurwasa umuriro yuko mwelenya gitari kwaja komoyo ryobo chako kuwena. That's what salvation means. Salvation is rescue, one thing, and healing. That's it. Yoko ba rescued and kwa egwe kwa wena ikwa iboirwe umwana ka iboirwe nali akwa wenda era maberenga buna bana mabere basibe nali babikinguru mawaya tega birambuke nali akwa mabere igo ogotolika igo ogotoliwa ogotabori gukorwase Satani kwa bire bibe byao nendo Yesu manya gutaka okorokereria erinde gokogwene aliko nyora sama ote umubisa atwagire chingoma. So you are rescued and healed at the same time. Ekine kyo buyegwa Nyasaye ba okora umanya goteba iga umanya goteba ebungo byakane byagomena kabere usitigenda ate abantu abakugweni kunga kibali tuturagenda abantu abakugweni bwa nga kibali notokogo so yomobo intoro osome Titus yeme bungo 12 unegoteba is wonderful ibungo 12 unegoteba Titus yeme bungo 12 tite yeme 12 one of the greatest own prophets has said it oyomo bwaba bani ba crete ke era nire metereni nsi chikenza nchale ngo chinyinge keze ni jinge chale ndoba itingo yo randetio osimegete njiriyo lakini Paulo no atumete Titus yo chikenza ni chale ngo chitalinke igwo buno yomo okreta goteba umubanyobo banyo goteba Cretans are liars igata are always liars eso ngevere pathological liars igo bako gendonkeyo arago teji oirebengi ujiko eno yo chekia ya bounce igo obolipo na ba manyite mono timaite ayo no mate monto bwato bolimeka biriyo oso gutwara monto mino bwato bolimo igo moko gamba mambi okore gendekia they are always liars akia bateba iga naende ibaraba tindi they are animals, brute animals. Osa kogende buna etawo nyo konyo kero kisese chiko yokurwana boire boire kisese chiro chikurwana chikoriye nitubike chikurwana boire na bako barengani aba kreta banyo kurwana everywhere they are brutal they fight every day everywhere and umanya whatever iga
They are lazy gluttons. They are lazy. Abagusiga tabaringa morimono tali nguru. Na baba abagusiga bata. Morimono tali nguru. Motori korenda yabo tiko tuomugo ogurenze tali. So they are gluttons. Lakini aba na bwo buyo bwanya zaye bogokoye abandika biri. Uyo bombo wate chingu. Igo motraro onya eto di pathological aya kukungeneria keigo. Uyo bombo okoye rinda ayenomoka ayenda is. Onye tori gratitude. Even then, igo obuye bwanya zaye mbolebo to save us. To se wancha obuye bwanya zaye mbole ne chingu botokonya. Tobe bitungu ebiya. Naende igwa isato bunego teba. Isate kebunge ekemo ebungo bitatu. Isato ebungo bitatu bunego teba una para out. At one time para ba kwancha. At one time out of that. At one time enga KM we were foolish. One time you and me we were foolish and disobedient. We were deceived one time and enslaved for all kinds of passions. And enslaved as all kinds of passion and pressure. No to alinga bukare. Kare to alinga na bagora. Kininga kia hotel and omanya hotel go chance. To kamenya in maris and envy. To go nenda mwamune libero. To alinga. So we being hated and hating one another. As it speak to any one of us. We hated and we were hated. We hated them and they hated us. All of us. Power of whatever, Abanabu, Ubuye Wanyasai, wow, Rogreta Banta. Na power of whatever, we were there. We were there, we know it. We know how envious we were. Envy, you can Ekero Umonto, one of Montai, Tribia Maxi Guru, and your title, man, you very hard. Yeah, come. Kimoto, you are in your legacy. Like you could go if it be if I was a big watch, I said, Korea, or can get a be. I can't be a talk or to kill. I go to a big here. So they are there. What about them? These size are there. Woman, I will tell you, it will be a gun to us all. But when the kindness, and what am I on your side? And the love of God our Savior appeared. We were preached. And was truly. To watch it, no, into it, we were saying, watch us so and the wind cheese. It's in there, we went inside. A Interior and it was truly. When he appeared, he saved us. Telling an abu to a correct, the Kinaga to Tori, a Kera, in Travania Tuali. A Karen Chile Koran, like whatever, a Karen Chile Koran, we were Tambo Koran, was a assassin, and there and wa as a Umonua Namangana Amakam or go Wakana. Avanta Bangi Bagotorica. Tavangi Bagotori. Ekatu alenge school seminary ari Philippines ntu asomatu no mwalimu muyekabisa one of my best teachers otosomet etu asomete tabu ya Joanna tosome Greek ne ntonjero Greek na enda katotebinga inuna barani wo chikoba igo kere chapter twasoma orosi a sermon outline. Inu Koran, in to so make up table and the Rossi outline. Someone outline Koran, you take notes Nara, I saw me and what outline Yauna quite one more tomera, a notes, yeah, okay, and also more check.
outline himbiyere ikubunge kembu yoso okebegete eza pot ya unga kere bia mbuyego flow naenda ocheki vocabulary. I like this. Ocheki vocabulary oligeto onye ko ligete lietelere li nene li kwaso metegiriki utande ko liwa na lyo uchi kosomeria sinagogi abantu babugenga na yumara ndio yarwete mara ndio oyarwete seminary kai liete linto ngo apocalyptic omwalimu akubegera ereini ge obegezira the edurusio itadio lyo kwire sinagogi. I like igo sinagogi tayo to koroke kengereza na kegiriki tomanyiti sinagogi ne enchire korandigwa asobu ororo na asobo toeredu erinde kiro montaiwe omwana no monto monene aiwe oyo somete ekengereza endasomete kengereza nera iwe atabala ingali yeseri akirega yori somi botambe keralitu esinagogi. Maybe we need to change to be service ibere ya mambia ya Kristo ya mugoroba bali batara yuru ya kabere ilinde bali bali kwebero ya kabere. Itaira na back to aba ebese atabanga ubuye gwanya sa bugacha twarolire abantu ubuye gwanya sa boguto ebali kibaraya ebiri samburi kinyinge ababe abangainereria abaiti abagechi bari no musunte bari chinchere kinyinge igo ubuyo bwanya sa igo bogotaburia igo bogoturikira umuntu monteyo ubuyo butaturi ukirare mononga uyu kirare mono kumwikera ubuye bwanya sa nabo kumwikera ndi bumurete mumerani back una parata banga okero ubuye bwakite bugatutori uyu bwanya sa wa urugete to no koroko buyenzata no korandia no marandia geto akarandinga neli bantu bakaliwa bagaonchoka mayo tebaiga ebungo bya ikomina na bibere ediye yemo ibere bungo komina bibere ego tebaiga kubungo be obuyobo bwanya sai tali byoka bogo totoria na ndege ntonkere bago kora uyo bwanya sai ntonkere bago kora ataba it teaches us to say no to ungodliness and worldly passions. Ubuyobo dabaro mbali gotoria ende bo porokereria is a teaching grace. Yasai ga gotoria na ende bo kereria ya gotoro kereria tuange chinjera kiri kitari jobo nyasai. That's what they call repentance. Chinjera kiri chimbe chitari jobo nyasai, we say echo we reject it. Chinjera tuna to igwe ngali nyasai ligoteba, we reject them. We don't want them. Twaro sire na manganaji. Una Petra ngaki you have spent enough time with these things. Even David to atume chiza nyinge chairero or chaisandiri. Or they to mekenya sai. Ikara ubuye bwanza bwakira se bugumubide na wido watabanga. Oh, really? Kuna na kwestiri buguma bwana igase even David okoye mu. Na bitigiri. Today I'm done nebinte. Otawe bwanya sai no okuganyokobe okuganyokobe kutal go bwanya sai. Ungodliness and worldly passions. Uno Moito is a prominent Kenyan. Ekara aunchuka avanta wangu babere bagu mosebe ekara aunchuka agatike bintevyo se asa kunye pa watu bamanyoro yarebenga ye urikonyo wochoto ebia twasiva ngomonjo ndiro mukungu murusedia. They were shocked. Iko adamangana matukaliane na menyira igasabe ayali bon digamenya sobonye sa. So grace ego torokereria, it teaches us we wanze wo torokereria irinde wo torokereria na ende bwa to achinguru and enables us to say no. You are taught and you are enabled, you are empowered
yoso miwa ebintu nabye naende kwa uchinguru che whatever no ase bintu biria ebibe whatever iga ungodliness and worldly passions, and to live self-controlled, upright, godly lives in this present age. Nga tuange chinchira chiri chitari cyo nyasa and godly chimbu chiri chitari cyo nyasa no kwanyo ko be kwenseyega naende twega mbere tobo bogima bore botene ine boronge obogima wanyasai buri bokorona yorumuna nyasai ase in this present age. This present age timai bungo bieno bible yeri jirma igoteba yango living bible na igoteba oteba iga bungo kumana kemo otebanga. And along with this gift comes the realization that God wants us to turn away from godless living and sinful pressure and to live God-fearing life day after day. In this present time. Now and here. Now and here. Not tomorrow. Now and in this present age. Na kyo bwa yansa yaboko. Igo bogo to tolia and bwa to weni and bwa to orokerelia and bwa to chinguru. We are empowered to say no. I say uko anikolio okobe no want kolio okobe. Ireto menyo bogima wo nyasai we upright we control now in the present age. Ihondo bwa tikita mbito whatever intoko manyubo mobobo Kristo bona iga okomanyubo mobobo Kristo bona igana litoko ebeka hange komoganya Yesu Kristo kato komanyubo mobobo Kristo bona twamwanjira Yesu Kristo twaberu bibyeto ototolirie naende otoire ebyogo twabwende mwekomba chenu omenyira astule ngotokonya tumenye obogima bwa bona in the present this present time. That's wonderful. In this present time. Umane whatever iga. Wairi. In this present time. Umane whatever ikomina isatu. Wairi, we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior, Jesus Christ. Ekera tuatoriwe. Twaboli gorwa ebibe byonzi twahirubo gimoboyia na butamenyete bona iga yona itokoganya the glorious appearing elieta litumeyete nga olia our great God and Savior Jesus Christ iga nauka Yesu Kristo akoro kwenya sai openly iko para tabanga toganyito okoro kwa nyasao ito Yesu Kristo auro kasedia auro kikoja gutui. That's the only way we can wait. We can wait. Ebungo ikomina kemo ntora akora ntora herige tokero tokugire ebungo ikomina kemo at wacha akirete igate betenga for this reason or therefore the grace of God has appeared because of this asingincho ya manganaya elieteri for iligo tworokinga amangana nare korumagega aro dibwe to kolikiri nerore na ara yu akogera ubuyobo koroka. I was reading a long time ago. I was reading the Titus. Bible school, do I get this school? Paul, I was reading. I read the entire book. If you can be bit of you, Kona Kora. It come in America, my Kora
Oh, why is verse 11? Verse 11 nero the central key. Ikebunguo yekogore kitabu yati. Ekeseri kitoso mai ibere komina kem. Ekubwata mangana akorubosi akorumaiga, ekubwata mangana akorubosi. This is the key. This is the key. Intuwe buna tuwa kinete usi amatukaito konyora kinyomba njiraba kya mabati. Kinyomba cyarenga to amenyedire cy'ubunyanzi. N'cy'ubunyanzi ekebunguo gekogoro murango cyarenge kebo. Ntobwa abayiburi mbabati bakorosi bunguo bingenga. Arabaye bunguo yego bunguo reke mo cyarenge. Ntuto amyokere mamto cy'isuku. Etogo gitwanya abayiburi mugondo bakari mbararu mugondo. Iko into amanyeta sike bunguo geko biswa. Mama tenga barore gai gasiga termogo lunch no mo konya reke bunguo. Iko abayiburi mbamaze bagwa jeke bunguo. Iko kero kindi nabo mwebiri yakweba. Otevi obarangeri eke bunguo natigira aliga sio umuntu igo orie neighbor. Manyeke bunguo na aligere igasi ali ocho igoro oibe bindu ko nyomba. Bona bebe they change but eke bunguo bona ngiko bekusiga igo beko kurumaiga ya kurumaiga no angene triza no mo ya kibikira siri. Twamanya sike bunguo kire. Kogocha iyo maide sike bod maide. Mahamalera ate eke bunguo iko to kalmaiga twa mo iko kire kitabu ya Biblia abali kuna bakolika. Aserani ke bunguo ke bakobeke ke bunguo abantu bakobeke bunguo kurubosio kwaganyoro bwango uri esiri igora nguna parada kwanya holinga no holi abantu bakobeke kurumaiga igoya kabeke bunguo ikibekere katikatiga no okenyore kikwa kenyole iyo na kusoma utumaiga ene wasoma ujibisi kwa na kenyole bono ikibungo ikomina kemo ngakike goteba ngakiye kubwate kana ne bungu bibwateti osoma Titus ibere kebunge kemo paka ikomina kemo you will be surprised inki kero power out of it osomi abagaka abanda banere kanisa the old man to my old man I talk about beka was in 50 uchigoro was in 40 osomi ikari bando bare komenya emyage mengi. You have when you quite the 40, an old man, an old man and the younger man, very good chance, and the old women and the younger women. You power the Timoteo, Titus. Teach old men vacants. Sound doctrine. Teach old men to be temperate, worthy of respect. Teach older women to be reverent, so that the way they live. Not to be slanderous, not addicted to wine, but to teach good character, to have models. But they should teach young women to love their husbands and to love their children, so that the word of God nibasa go charge. Banja basaje babo na bakumba baja basaje babo na bana babo baros ni nyumba yabo. Na ayo so miaba mura young men to be serious with life. Young men should take life seriously. Kile enda kabatebi na yoro woro ki umugweka no muyase bali Titus igo umupaste nakubaso nenda umugweka no muyase bali nabasomba babe nabarabwo baba bayigwe ya saba koli babo umayoteba because nakide tebeta ikomile toko so miabantu chimbwe chipawura goteba ngonya bantaba imbara toliwa takiaba teberega because why are you able to teach them? Because the grace of God has appeared. Obuye bwa nse bwachire wababoli wabatoli wabakore ko webitongwe bigia babeira abagia Kristo Yesu bono borokeri chimbwe na chikwaba abachikoma asiba na chikutoka asiba nabango bate Oso meristie you kera abantu babekiro abagaka ibintu biri okobeso bibekiro abagaka bari bayibulwe yakabere nabahozo bamiunga
mobega bono mwatori gukurwa ase kuganikario kobekonye mole bono ase ikanisa igo mokoba ne chimbu chireiga chimbe kina chiko na kitakeiriga kiri chinde motige chinde mutu goto chisiko bune yangeri gwara kwairwe yange ngia enye eliye nkoro tukuta bemoro sine gabe cyose mubeke no ne gudu gwitako iro eliye ngotu kwata yobeka tukuta chisiko montanta kwa nyoro ko chimbu kiri chimbe chirusuwo kitombenye ubugima bore upright godly asenga kiyabona nabatewe in this present age, in this present time. Old men all men must be temperate. Very neke temperate, very vacuerita, very self control. Very namaskani, basically. Nende bega amberete. No kuena kwabo kore sound faith in love and endurance. Sound faith. Okuyena kwanya sayo wekene tali kwa igoro. Naende bari no gwanje. Naende bari without endurance. Osuko buno konya kogota endurance geko care. Osuko jora abantu bakoragereria abantu abakabalia abana umwana atamure dereche chibesa anywere chai yakondo ote igana bakoyi wetu gutana uno kwenya kokota. You must learn to be patient, you must learn to endure ekera power yo mubere ngonya kokere igo takoragereria abana asenja mwana atakoye chai chibesa kokore chai. So igo somya bagakaba babe sound in faith and babe what respect besigete kata konyo horwa sichicheche chire abagakabe kanza banene basikili nende bakorokeri kwena ukugweito biya bakumanyite bamanyira Yesu Kristo bamorokeri biya nabangina bekanisa babe bamasikani besigete tali sirandaras mbali addicted na wine ingakiri abantu kira babita sumusunte abange baje n'ikimbo cy'ukunywa marua nabange barengo abange no gahotirige nduke yaho koronyi kandi nyomba ndera gapia bunsiba kamo indare ikote they were addicted no kunywa maru iko bononye baberekanze tiga kunywa marua kimbo iki kitike nyasaye na watu bobu yaho okonya utige bintebyo naendi munabono telephone messengers abange inkamori muri hokoragasi abandi they elder esimi mo bwate esimi yenke gokora takugambe bitine kuruma mpaka magoroba gamba lingalia muna mwachaka telephone messengers mogotegera lingalia nyense mwaso muri nyense. This is very helpful iyo konya mono iba moko amba story nyarebe na sere tuwe nyarebe na kore teiga nyarebe akakoruga nyarebe ifite yumoje kwamba utikori kima gamba amangana arabatori abakonya akoine icyamate kino irinde mobo mugweka no muya asabana abo baina asimomenyete nabarimo barendeti na baisike baino babe barore gisambe kiya kuna mweri tete mu binama skani na banja bakaka babo and banja abana babo. You know, I used to thinking abakungu banjite abajita abana babo natural. No, they need to learn wanja abana babo na kubakorera buya na kuborokeria si chinjira chire nabamura borokere buya bamanyenga ubogima is serious and ubogima mbaso asi kisabu chimbi chamalyogo na marua birakoro umagwabo bwangu rahisi borokere bonse nebintebi ebiko nyarekana tito ahote biguga ebintebi ebiko nyarekana ekiyairo buye bwa Nyasaye bwa orukiri ugotori abantu bonse igo turandi ubuyo bwa Nyasaye ase abantu bonse na Paulo aranditi indikira umuntu anyolibaga yuko rubuye bwaye nubuye no kurwe nkoro ya Nyasaye
erinde obobe boli bwa kare twakite na borobo twaibote na borobo obonde twanalire chimbi chiri twapikire sokoroso mu weta twamenyiri erinde chirusi wo kisibiwe twaye uchinguru cyoteba no azebintebi nke abantu abata ikona amatemwari ngamakongo ngasinyugo ukana iyo ngaso asa iyo Nyasaye atebere he will give us power to say no. Power to say no iyo botara nero kera sokoge ito ikotiga magiga ikere is within us asoko enandosi anyama temwa gojo da no njino mwana Nyasaye egende tiniko so ye group yi ngatokole kiombe kana kikoro tibese bwangu ya imanyite bibe narore naso ile binga mono ya iri kibese cyane cyayi kitini so ebyo njino mwana Nyasaye tigandi bya ne bikego chiprani chiri chinjige chigo chekere ituko no aneka chipake kanisa ime ya moni giteke kibese chikutoka ji no aneka kanisa mkubande discount wagana no ebyo ibintu liko kora byasare ibintu liko bikora anyi ko nechingu ayegendo abekorera wazo kora nyoye kibese nayo nonyore baitoli ekintari yo ate yabantu bakubekuga we are able to say no. Ase kitabu kya Bakolosai Paulo yakosabira Bakolosai ga point nene saba kitabu kya Bakolosai ibuna Paulo akosabira Bakolosai. This will help us. Ekisiri teba higa ebisiri Abakolosai eyemo evingo ikomena kemo Paulo atabanga I pray for you eyango basabira una abakristo akosabira abakristo no signo okay yata no signo until no you wete boli yeah you're okay no you wete yes ona no signo okay thank you very much. Abakolosai natwa soma eyemo 10 igu Paulo na akobasabira akobasabira iga being strengthened with all power according to his glorious might so that you can have endurance and patience. Paulo akosabira Abakolosai nga Nyasaye nabaye chinguru. Nyasaye abaye chinguru kiri kinene cyobobui na kiri cyabogiti Yesu Kristo kurwase asembera igo abegeni Nyasaye urire iranga nato chinguru kiri cyukoremereria no kubwa amatemonsi agoja story ekero tuganyite oja kwahe wakebera agoja nabateba evungo 13 yateba while we wait for the blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ. Igo Tito yateba obuyebwa Nyasaye na bwobulu wakira asmole watuli abantu b'Abakolosai ene ba Crete nonye bali balenga bangainereria abangaineri bo kumya nonye bali balenga batali n'echingu bakoli bobe batali koli Nyasaye obasibiriye yatabanga Nyasaye ikibungo yatabanga 14 he redeem us from all wickedness and to purify for himself erinde achene abantu baye bari barabaye kigima bari eager to do what's good. Iga abegeni ebaratoka sese ke Nyasaye
oto chenile, oto sibilie, oto boli, oto iboire asoboye. Na endo be kilo mo ikoma chenu omanyira asitoli. No amenye tese aso mebere abere karu asamenye. No ameta utara makoro abena makoro. Erinde nentu tobe no kogania. Egendo ago tugerega to eager to be enthusiastic to live for him. The other living Bible na yote abaiga. Yote abai kumena isa tu. Yangu na soma iveri the other soma iveri yote abaiga. He died under God's judgment against our sins so that he could rescue us from constant falling into sin and make us his very own people with clean hearts and real enthusiasm. Living Bible with real enthusiasm for doing kind things for others. Iga gokora amaya as abantu bonse. It's very interesting. And what they must learn to devote themselves to do what's good in order to provide for urgent needs, not living unproductive lives. Why did you get yes, I watch Kiromontakora Gaskai? Anyorege ntakulia erinde akane chipiri chaye chipiri chitu tayo muntu mwawo twakanira kiro montanyo araka kasika yako kora naende twarandi lakini kiro muntu abaka kasika ya sako sokera orede beso kuruo wakane piri chaye naende okonya abandi. That's what ikire kitokoba ekero tomenye ta sinsi kero to into kwa bwake kwa Yesu wikatoragere tunywa mache tubeke angengia tutare togende kambi ne kambi eju ukonyora kabese ako koiro abatebaiga yatabanga batebi abantu baito asibali bonsipi basikia abantu beserekali nende bagwana muntu onde bove bakwana abantu bonsipi ya abantu bonsipi na baito. For our people must learn to help all who need their assistance for their lives. So, I cannot mention things. Tomani na toko menya na bantu beserekali. Na bantu ba isatuiga. Great was abantu beserekali. Onye bonzi, onye Trump, onye no yonde Joe Biden was now wait. We don't mind. Nobody no to go ambera. It's a guy neri. It's a so be careful. Una moko menya asensi yegorosi asere polluted. Igo mo be careful, wise mo menye na bantu bonds. Nene kiro monto agora kaskaye anyorege ntakulia. Nende onyondo no bokong akonywe. Yara akonyu kure asaka askwa onyote bese biao. Nende tako tumike dijibese chao bobe. Nende bese biao iko konye kero rain season, rain time mwere. Na abantu banyere bese bawugire school. Okuna koko ganye ekero toganye te yata wairi ebu kumne bitete we're waiting for the glorious appearing of the great God and Savior Jesus Christ. Nyasato konye twensi se kambiye twancho buye bwanye sa wocha sti chinkora chitu poto weni asamaru amauti na yechingo matwe ituru no lyo mugwe aho birengere bitu be kumusunte be kumubaso to uchingu joda ba no ase bintu bibi lakini anta uchingu joda ba yes asa alia maya ko igura maya ya abu beko dikabu na nje naonda alia mabata nje abutingo so bintu kabiri mo ai kwaga ndo so that turu ase bibe lakini tokara maya ekara tuganyite Yesu Kristo agoche kenya sai na wadi chingu chogo to chena ebebi na wakane ligoli nene bibi kebe nkeyo kere ligoli nene ata akane wakane fions all wickedness
Yes, save us from more wickedness, so that we can live an upright life. Now, nobody motoko menya iga asoli Texas, Minnesota, California. As I was saying, Jamaica, Mabito, mwenye goje Chicago, mara mnezeri. Wako mwenye bukeristo na Chicago. Ekera. Roti ga mwenye to bukeristo in Sodom. Can you believe it? He was able. Yasa tanchita be lakini wa mwenye Sodom, lakini Rome Kristo. No ana bese kwa ede wa Christian. It's wonderful. It is a big credit. Roti na bana ba ede wa Christians in Sodom. Unfortunately, they were in Sodom. They should have lived there a long time ago. Lakini onye tora Sodom no manyete. Ende yasa na wako achingwe choko mwenye Kristo. Uko mogo hia. Ekero ganyete ajo ko. Ajo tu. Yasa have na intwe asema warawe na ntume na mambi. To sabe nyasawo itumbi ya mono. Ndiye mwana kwa rule ubuya bwawo obunge asenze yonzingi. Obuyobu nere injiri ya kare na kare. Yesu Kristo oyo gite akakwase inyenju yitu. Akabuka akagenda iguru. Bono arasikiro kyo bonene. Utumira abarandia kerase kero muki. Orandi obuyobu bwawo kerase. N'obuyobu woikerekera omuntu. Endegera asibwa ikire igoko weni omuntu. Ibo totori. Ento wancho ototori. Kuna kwa totori togenda kola ndi obuyobu kerasa abandi batarabonyora babonyore. Bali babonyorire endo tworokerie tabanga obuyobu bogotosomi. Bogotorokerie. Twangali amabi twanchamaya. Indi tomenye obogima oboronge oboikeranu asama tuketuli na robona sense ye. Ekero ekero wucha onyore entulindite. Oto echinguru chogo kore mirimo yitu bastoko nyore ndagera kurwa eskyanga stoko menya twakane ebintu bita matini itonsi elinde litali aho linyarwa togigwa oto yafingia bali barabarweire obagweni ende bino togoso mu afya tomenya so obachenu na so koragera chindagera chingiya na koragera buya na wakora exercise ekyo mubiri tu naboga nitibo ibonyara komenya buya utolende utuseni tuwanche ende twiri ugiriao tamenye azamokero ukorwa seringana liao ono turanda subutuko ene mambi utorete kuringana liao die kambi twasaba Yesu mutori wetu amen.